lapen umati konstituensi long sirkep kikim kerang tangadim kang pupon lapen long podim long ikesong. Karbi recho hem hong tu along karbia pindeng kechia kulat le namdam diti longathai ave. Ingdeng Troxy SYJ Karja Barni Dipu Club along Katalong. Kardom abrang si adap kimia kardom pajerdom. Non morning arna long peneli thari chisong teron non birtang ton pen arjuik tha. Mahamaya lapen numati constituency along matijong nipai inkore Troxy arni nong sir kebadim karbing long autonomous council CM tuliram rong hangarideng pen kang pupon lapen long podim kekim kerang ponchiapan long ekesoma sai kedeng birta card news along birta nangle. Mahamaya lapen numati constituency along long sir kebadim along kekim kerang pontang lapen long podim along long ekesom pon asai kedeng. Mahamaya constituency ke parlo angkang mati khola along Chief Minister Special Picket Pen Kikimpon Open Stage Kang Pupon labang sopi den gaung parokwa ka cheleng atwar Jormon Teron lapen Lunsi Timung arong dongput atwar along Sangti Harlong ke pathok ponjiapan long e sompon lapen teki rong piarong lapen Chief Minister Special Picket Pen Sika Lak Krehini atangka pen Kikimpon tang Open Stage Kang Pulapen long le kepache klam jiaphan setami Sika Lak Kep pathik pon thuji pura kachetong dun angno ningje dokmuka pen haurogat adak Jaljuri pen kehai arong Mon Timung arong dongput ka cheleng atwar black topping ka salampon ave keroi thujia phanta long e sompon hauroga dokmoka atwar buraso ingtia rong kacheleng atwar ave keroi thu kasalam poncha phan long e sompon labang so tawar surihini rakre Troxy pen krenar kep annual action plan pen kepathik pon sika lak ingko raketom atangka pen selampon po long e ke sompon lapen kekim kerang tang Adim Kang Pupon along Karbiang Autonomous Council Chairman Horen Singh B, Deputy Chairman Ritis Inghi, EM Jagat Singh Ingti, Emisiatum, Lun Singh Teron, Dor Singh Ronghang, Ram Singh Timung Pencheng Lok Pinangan, Kithe Kidingatum Chitong Dun. Karbia Kai Apurkimo, Pinding Sumpot Luntomo, Mirdong Prakso, Bisar Kendar Aron Ajutang Doan ke Atirike, Karbiang Long Angkang Pipen, Hamren Henlo. Atheke Ladak si Karbi anim rokom doanta ke choklim adim lo. Lapen Karbi recho kachari kachalon ke parlor lo adim binong lo. La sojok heluwing adim penta Karbi ajutang jubat nang ke Charlie. Nang kachini Japan hamren rong supi aning kanwangta nang kahomri abang do. Atheke hamren rong supi vordet si Karbi recho arong ronghang rongbong ke palidam unji. Bonta lapuson karbia khai ajutang jubat nimrokom atiri adimalong methang karbia pindeng sempot karbia khaya tumalong kelongji sungtanglo komadne adet kaprek akhayatum karbi richo aphanang kohumri ahut karbia pindeng chapaklang dunji sita methang along joy kepen longathai ave keche atum kethak aperisi namwek nangji lata asima bot kemesen kali lapen choklim kali puke madua karbita chini wonsatami methangang bong kephir kethak atum kadoria jok bang ahom parok atum kephir kethak aperisi kerong dam jo parnita hamrenalong iripen ipong kechoa hithi palongni do lalongni adim alongta karbia peri ke kopima kenamji do wonsatami kejor kelan ke kurja so saide Lahaya peri leke kurja khayatum loksi kethak lasi karbiri cho hem hong tu along amat methang karbia pindeng sungpot banga khai along chikidam nangwer pulote kewang jilang arni karbia khaya pindeng choklim avedetji pudam un along kaprek adim ke pudam de dedlo setame hamren along ason ke karbia hamphang atum kamunthi kapang chingnang chia por binonglo kad news channel apherang ke Hundor Singh Krup hamren pen nangkelo birta Non malum sopor pandhina parman birta moing ton panik sene.
Holy Child Academy, Lurulangso, Difu Karbi Anglong. New admission starts from 15th of December 2017 for the class of playgroup to class 5. The new classes will start from 8th of January 2018. The academy provides many facilities such as computer education, secure environment, music and dance class, art and painting class, playroom, audio-visual room, school tuition, daycare, school tiffin, smart class, child development center, etc. Parents or guardians are requested to collect the admission form from the principal office at office hours. For more details, please contact at 9854-143-772 or you can also contact at 03-671-27900. Blossom Beauty Clinic and Training Center. Facilities available: list of haircut, hair treatment, hair oiling, henna, straightening, hair perming, full body spa, coloring, waxing, manicure and pedicure, party makeup, list of facial, signature galvanic facial, signature hour later facial, gold, pearl, diamond facial, fruits facial, cleanup, normal facial and bleach. Blossom Beauty Clinic and Training Center, KST Road near Atur Kimi Outlet, Difu, Karbi Anglong. Banalata Chaudhary Deka 9435539500. Ganj Assam Hill Small Industries Development Corporation pen Arniwang Hemalong akenang sa hormu ason salam pontanglo. Lasinang litum Arniwang kenang sot kecu ason la penthesire alang hithi gulat along longpon ikji. Kang tirtang kijun alang, tharwe alang, theso alang, kecu ajam tu, tharmit aduk, thelua kreng, chitronola, ukthor pen chenglok ongdung hemalong akenang sot hormu longpon ikji. Dihinamo pipothot birtalong wang tulo. Ingding truck student and youth for justice asong mahang ketekarni Katalon. Fight for social justice to all in the Hill District. Puat hipi pen labang somay pangcheng ponlupusi kat news along birta nangle. SYJ amai phulong kiram singh narpen kachari pon amailong aluhisar poman pen MP barim Dr. Jainta Rongpi HSDC Kongchun Banglai Chan Ingleng HSDC mai phumong we Rongpi KSA amai phusimen Rongphar lapen penangan ke thekidingatum chatongdun labang so amailong MP barim Dr. Rongpi SYJ asong aphan kacharo alamte pajir SYJ asong hello ahok hamphang asong putaningje lapen Karbi Anglong aradatum lang pamepen labangso SYJ asong along kacharap kachito dunji aphan pachini lapen CPI ML asong henlo ahok pet hemprek kehang apartilo lasi Karbi aradatum thang kamatha kamanghu ave pin pen akaprek political party BJP Congress AGP along charap dundera ahok pen hemprek kehang atum aphan kacharap kachito dunji aphan si Dr. Jainta Rongpi ahin pen mayalong ningje Hempre ka bahar ka chesong bangken ingkang hamkep soselo paret lo. Nilitum si pangcheng. Rat thurpa kan ke chesong 1986 ingkang 17 May pensi chesong. Rapen no ingkang hamkep bhi theklong lo. Haro sohu ke chesong pen non ka chesong. Isi hili ke chip break do. Haro sohu hemprek minghang koma tum loma hemprek minghang he hemprek hamkhe tum koma tum loma pamthek joy muchot halo sohu CPML lapen CPML ahin pen ke mahapathek SDC KSA KNCA ini tumsi halo sohu ke hemprek hamche song lo lapen hemprek roikre tum koma loma pamthek joy muchot Congress atum proikre, BJP atum proikre, AGP atum proikre. Kasi hadara bangke, hemprek ke proy, lapen hemprek ke proikre. La song bonga pangthek na joy muchot, chesong abaki himpen langdam no prote ke joy muchot. Ta no laga thekla lo, no laga lage bhari disu, no laga BJP ta hemprek proy ta hu. Congress are BJP hemprek kroita hu AGP lage hemprek kroita hu hemprek kroitre ham phanga songke political party ke avidelo ka binora sota hemprek kroi sita
hemprek ke longlela hemprek ang sil tadi dakhelo aha pedong selitung ke chesong ji la pen hemprek pa chungkan ji plote ilitung mahu hedep nangko hemprek kroy la pen hemprek kroy kre aphana bakke ilitung pang thek nangko Nora korora bakke hemprek kroy kre tunta chipar janlo BJP laga chipar janlo Congress laga chipar janlo AGP laga chipar janlo BJP Council IEM apiso Nirola Pangchopi Paspon mo kuti atangka Marino abake Juipong le Juipong Thora Rongkhang block alo 44 crore la paisa marida paper ariwan kitla abake insamri Nile tom Students and Youth for Justice SYJ Foundation di talon abang suka talon alo nile tom pinangan la karbiang longara daphan nile tumahin pen achumingri je ahok pet justice nangi Non head jong Mahamaya constituency along Carbing Autonomous Council CM Tuliram Rong Hangpen Japon si Dogmuka Thongnok Bay College along RCC classroom Kikimpon Japan Surihini Rakretrok Sipen Krener Kebaning kan Apartment Annual Action Plan along Kideng Pontang Sika Lak Thong Kepen Kikimpon Japan Long E Sompo Long E Kesomasai Long Karbiang Long Autonomous Council Chairman Horan Singh Bay, Deputy Chairman Ritesh Inghi, EM Jagat Singh Ing Tilapen MSc Dor Singh Ronghang, Ram Singh Timung, Prabhat Chandra Taro, Lun Singh Teron, EM Barim Pida Singh Rong Pipen Chenglok Penaan ke Theke Ding Atum Chitong Dun Rinti. Kachitong Dun Arat Lapen Perang ke Atum Angno CM Ronghang Pen Lam Thik Kijai Ponke, Kivangji Surihiner Krener Kep Lapen Krisir Kebaningkan Annual Action Plan along Thongnok Bay College Kapangching Tur Jiaphan, Sikal Lak Trox Kep Anatangka Thapon Pupusining J, and Parta Prabjin Pen College Chodonwari Stame Kasalam Ponjia Phanlamthi Jai Pontu Halapu Rangsina Klamalongta Chief Minister Special Package Pensika Lak Kret Trok Atangka Ben Kim Kirang Pontang Cultural Hall Alongta Karbiang Long Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang Aredeng Pen Kangpu Pon Pini Karbi Morning News sa Bangkilapan sa Kangton Poniglo Laing Bom Takat News Channel Dumi Thakme Korang 2